Begulai enggau aku ba cherita Bukit Ambun Part satu. Ya, selamat betemu baru, selamat bekelala nama berita kita madi ibu apai indai bala anak bala uchu neh. Iya ke lama udah begulai ba channel aku tu lalu pia mega ngagai bala ke baru begulai ba channel YouTube aku tu neh ba channel Siput Belang. Ngagai bala ke udah lama begulai ngan aku nya terima kasih ngagai kita ke selalu support aku uhh nama tu uhh madah ngagai bala laban kitai udah bisi cherita baru ditu enti hari nya cherita Mensia ke ada ke dunya nadai apai nadai indai udah ambih iya menyadi. Nyadi laban aku bisi meda sambutan ari bala kita semua ditu aku datai baru enggau siti cherita baru kitai nya Bukit Ambun. Nya kala ninga ke ni menua tu. Nyadi ngagai kita iya anan ingat neh iya ke baru follow tauka baru enggau ba Channel aku tu ditu lagi engka nya aku nya bisi bechampur mimit jaku tu lagi laban cherita tu nyadi di menua iya ke uhh endur aku becherita tu lagi laban tu semina uhh ka dikunsi ka ku kitai engka aku lagi ngena bisi dua iti bahasa ne nya bahasa Sarawak enggau bahasa kitai Iban laban bisi sida minta Aku ngena dua iti bahasa, ku sida iya. Bisi nya iya ke bedau enda nentu berapa nemu da tudeh tapi ka ninga, ku sida madah ngagai aku. Nya nyadi ke enda pia neh laban tu tentu nyadi di ba menua ke tempu di Sarawak neh lalu pia mega ngagai bala menyadi kitai ke di Indonesia tauka di endur kita lah di Brunei tauka di Semenanjung Malaysia neh jaku nya lagi engka bisi bechampur jaku aku enggau kita lagi ngena bahasa Sarawak enggau bahasa Iban neh. Iya ngagai kita ke bedau subscribe aku neh lapa deh tekan dia iya ngambika kita ulih nemu ti bisi nama tu cherita baru aku tauka berita-berita ari YouTube aku neh. Ngarap ke kita semua duduk jenuh kita neh ninga cerita kita sekali tu manah cerita tu cerita Bukit Ambun neh. Okey jadi uhh peninga semua uhh iya ke ba part nombor satu tu nya kumbai kitai uhh pengenalan uhh cerita anu Bukit Ambun tu nah. Cerita Bukit Ambun tu sebenarnya uhh cerita tu uhh di Sarawak sebenar uhh untuk uhh kawan-kawan anu sini kita di orang Bintulu kah, orang Miri kah, orang uhh Sri Aman kah uhh kita share lah cerita tu uhh sida di Igan, sida di Dalat uhh kena iya uhh kitai kunsi au uhh belajar jaku Iban bisi nya nan tu jauh sebenarnya jaku Iban enggau jaku uhh Melayu uhh jaku Sarawak ditu lah neh jaku Sarawak. Uhh kenya ku iya jaku nya engka nya di dichampur ka aku lagi neh. Au dini endur Bukit Ambun tu sini enda Bukit Ambun tu siapa tau tu uhh mesti mok tau tu enda kena sebab cerita tu kela uhh entah berapa part ka berapa uhh panjang cerita tu aku pun sik tau beda nentu nemu ku tu berapa enda pemanjai tu laban tu panjai amai neh. Nyadi uhh enti kitai ninga bukit tu mayuh amai kitai ninga bukit tadi. Bukit uhh tu nya salah satu lah salah satu ne bukit ne ada di Sarawak selain daripada uhh bukit-bukit ne uhh apai ya uhh semua orang tau dah lah. Contoh nya enti kitai beratika bukit tu deh ke tebilang di menua Sarawak tu mayuh lah nya ditu sebahagian ke disebut aku iya nya baka Bukit Lesung. Aa di Miri din. Aa mun orang tau lah orang Miri, orang Sarawak tau iya Bukit Lesong. Aa apa cerita iya menarik juak ne bukan apa lah sementara kena tu dalam pengenalan cerita kita tu kita share lah cerita tu sedikit ne aa anu macam anu anak kita cucu kita kena iya ka mun sida si tau sebab takut cerita tu kela aa. Apa ditelan zaman hilang kela si tau. Sini enda tempat Bukit Lesong. Eh. Nyadi Bukit Lesung tu nadai orang enda nemu bukit ke paling tinggi sangka aku ba menua Miri dia kelimpah ari bukit ke bukai lah ke dipansa jalai Miri Bintulu. Chukup berita nya bukit nya neh. Aku lengka ke dulu ne enda lama cherita Bukit Ambun tadi neh. Kitai pulai ngagai Bukit Lesung anin. Di Bukit Lesung iya banyak cherita ne terjadi. Cerita seram, cerita anu accident nya sibut sebut lah enti iya ba dalam jaku Iban. Kira ka ambu ku bisi iya segantang igi mata dia. Udah dia nya bukai nama, nama kebuah kitai nyebut segantang pemayuh orang ke udah bebadi dia anu orang anu accident sia di Bukit Lesong sia. Ketinggian nya aku sik pasti lah kurang lebih nya dalam 800 meter ataupun lebih kena iya. Enti kitai beratika kelia nya dalam taun 1980 sebedau iya dirubuh suba agi jalai lama agi jalai tanah liat di Miri nya dia tusah mai kitai ka limpas nengah jalai nya ti maya mukin musim ujan neh. Nyadi kalau tinggi nyadi kena tinggi enti kitai bejalai suba ti sebelah kampung kitai nilik kala ke atas meda kenyalang uhh enti kitai mun kita anu jalan dalam hutan enda kita akan nangga ne iya lah burung kenyalang ke atas tapi bila kita melalui jalan uhh apa uhh Bukit Lesong iya enda kita anu nangga kitai meda burung kenyalang ari atas uhh peninggi iya ba disema ku orang jaku tuai neh uhh nya ku iya. Ukai nya mega ke siti nya mega di Bintulu sapa orang enda nemu di Bintulu iya nya siti bukit ke tebilang nama iya nya Bukit Kana. Aa sapa orang Bintulu aa ba aa iya ke enggau ba channel aku ditu tauka ba FB aku ka dini neh aa jadi nadai orang enda nemu kitai aa limpang mimit dia anu laban ditu aku nya bedau aa neruska cherita Bukit Ambun kitai tu iya bansa ba aaa bukit-bukit ke bukai iya ke ditemu aku. Bukit aaa Kana tu iya nya pegai menua Bintulu ba Tatau. Tu pan siti cherita manah siti cherita ulih dipechaya kitai aaa Bukit Kana tu. Nama ku nyebut pia laban utai tu ne sigi amai bisi nyadi. Nama ke ngasuh ku rindu ati nya tentang aaa cherita dia nya bisi Ramaung, lubang Ramaung kala negung suba ku orang nyebut. Nadai enda nyebut semua orang nyebut. Aaa tu cherita berkenaan dengan apai aaa Bukit Kana di Bintulu area Tatau. Aaa mun kita limpas aaa jalan Pan Borneo eh kita dapat nangga dari tepi jalan. Aaa ke nya ku iya neh madik aaa sigi anang aaa ketawa kita jaku kita tu. Nyau bechampur laban pinta bala menyadi kitai ke bansa Melanau, bansa Melayu di Sarawak ditu tauka di aaa di Brunei enggau di Indonesia sida pan ka nemu cherita kitai tu menua kitai ditu neh. Aaa nyadi cherita kitai pulai ngagai Bukit Ambun tadi. Okey nyadi aaa nya tadi kitai nyau ngelimpas enda lama lah. Aaa ba bukit ke sebut aku nya tadi Bukit Lesung enggau Bukit Kana nih ba menua kitai di Sarawak. Nyadi ditu nya aku pulai baru nih aaa ngagai aaa cherita kitai Bukit Ambun aaa ke ba aaa pengenalan kitai tu nih aaa ba part keterubah tu aaa ngenang cherita Bukit Ambun. Dini sini anu iya aaa apa Bukit Ambun nya nya. Bukit Ambun tu terletak di Mukah. Ti Mukah. Aaa Mukah tu besar tu area tu sebenar. Besai meh menua Mukah tu enggai ka bala kita tetanya-tanya dini endur iya. Aaa endur iya tu aaa Bukit Ambun tu aaa siapa anu tau mungkin sida embiak iya aaa sida anak iya cucu iya ka apa enda aaa ngagai sida. Engka sida semina nemu aja Bukit Ambun tu. Aaa nyadi. Bukit Ambun tu dipansa kitai kulu kili enti kitai nengah jalai ke Mukah ngagai Selangau aaa dipansa kitai lama-lama. Tang sida engka enda nemu cherita nya endar aaa. Nyadi nya lah teka dikunsi ke ku enggau kita semua aaa cherita orang ke nembiak di menua dia baka menua Belengian, menua aaa Empeding, menua Binjai dia empu. Aaa nya udah sebut aku dulu neh. Nyadi aaa Bukit Ambun tu amai iya da Mukah tang iya di menua Binjai. Nya iya dini menua Binjai ko ga. Enti kita nemu kita ke selalu datai maya musim kaul di Mukah neh kita sigi mesti mansa jalai nya enti kita ari Selangau ke Mukah. Nyadi enti sida ari Bintulu nengah jalai baru nya jalai pesisiran pantai enda sida iya mansa ti nengah jalai lama jalai Pan Borneo sida tetap akan mansa nya dia neh. Nya ku iya. Nyadi aaa nama kebuah menua nya kumbai orang menua Binjai pan bisi cherita kediri nya iya nya manah amai cherita tu. Aaa cherita Bukit Ambun tu laban Bukit Ambun tu aaa endul iya aaa Bukit Ambun tu cherita nya pun pasal Binjai tu enda semua orang tau lah semua orang Sarawak orang Brunei ka orang sini enda buah Binjai buah Binjai jadi sebab aaa buah Binjai tu dulu di aaa hutan sia sebelum aaa Bukit Ambun tu dijumpa lah diceritakan tu aaa dulu orang madah iya buah iya banyak iya lah jadi nama iya. aaa menua Binjai. Haa nya ku iya. Haa enti kita ke nemu enti kita selalu aaa ngagai kaul mukih dia kita akan ngelimpas enti kita bisi meda umai orang ai gayau. Haa bisi gayau ili bisi gayau ulu. Tu inya aaa ai bansa ai gayau ulu. Haa ba ba dia pan mayuh mayuh cherita amai amai ke manah ba urung cherita ba Bukit Ambun tu deh, ba menua Binjai tu tadi enggau ba Gayau tu. Nyadi siti cherita ke narit ati ku amai mega engka mayuh orang Mukah, orang Sarawak laban tu data tu enda ulih dipestika ku andal lah laban suba nya enda sigi bisi kala meda kala ninga pakar saintis ari menua Jipun kala tetemuka ikan ke paling mit ba ai Gayau dia. Nya nya iya kena iya cherita. Cherita tu endang bendar-bendar menarik iya. Kat enu iya apa Sungai Gayau iya. Pakar saintis dari Jepun pernah menyumpai sejenis enu ikan kecik, kecik gila iya, paling kecik di dunia. Tapi kesahihan cherita iya susah juga ku enu iya lah tau lah sebab kita sik ada data enda. Nyadi ke nya iya madai au minta ampun ngagai kita ngan nyadi ga kita lebih laban kita bedau bisi data ke amai nyata. Laban pia mega maya nya suba ne sigi kala ga aku meda orang pun becerita pan maya nya suba bisi saintis ari Jipun nya neh menua Jipun bisi ngaga kajian pasal jelu menu iya pasal ikan pasal serangga di Sarawak. Jadi seorang iya dari Jepun lah terjumpa anu apai ikan anu paling kecil di dunia dijumpa di ai Sungai Gayau. Um kena iya. Ya dari seput dulu. um Baka nya lah um cerita Bukit Ambun tu neh. Ngambika kita nemu ngambika enda te mansa nya ja tang enda nemu nama cerita Bukit Ambun. Bisi meda signboard iya ditulis Bukit Ambun tang enda nemu nama cherita ke nyadi dia, nama sejarah aaa nama Bukit Ambun nya. Bukit Ambun nya bisi sejarah tersendiri. Bukit Ambun tu ada cherita dan sejarah tersendiri aaa kena iya lah macam nu dicherita ku dari tadi ya aaa apa ya aaa Gayau, Sungai Gayau ya aaa saintis dari Jepun aaa bejumpai sejenis ikan nu kecik di aaa dunia. Aaa nya ku iya neh. Akai enda berasai neh kitai becherita. Nya laban kelalu rindu becherita nya meh kebuah aku nya tadi deh enda nyu enda berasai kitai jam kitai tu nyu majak bejalai neh. Ke nya ku iya. Okey nyadi ba cherita Bukit Ambun tu tadi deh nya iya kitai start ba part keterubah iya nya part pertama neh nombor satu. Bukit Ambun tu suba nya neh kampung kampung puang sebedau ditujah jalai. Tauka sebedau jalai alun jalan raya dipulah dulu nang hutan bena iya dulu uhh kena iya lah. Iya enda munyi aku nya madah tadi laban menua nya enda siti amai kampung jerung semina bisi mensia maya nya sida da Binjai dia uhh meka nya ku iya. Nyadi ba menua Binjai tu tadi neh uhh orang nya majak bumai semua nama nya bekebun uhh nyadi orang ke merumpang menua nya dia bala kitai Iban uhh eno di area Binjai Bukit Ambun iya enda sebab iya dulu iya hutan iya dulu uhh hutan endang tebal lah dulu uhh lepas iya sida ngulah kebun uma tahunan uhh udah nya iya nyo uhh. Nyadi tawas deh nyu tawas udah nya uhh nyu datai jalai alun dalam taun uhh 1980 ke nya dalam tahun 1980 ke nya iya uhh jalan eno raya iya dulu dari Sibu ke Selangau, Selangau ke Mukah uhh udah mula dipolah lah tapi eno belum berapa siap iya dulu uhh ke nya ku iya. Nyadi. Orang ke mayuh ba menua nya neh sida ari menua Binjai, menua Empeding lalu pia mega engka nya bisi ari sida menua ari Belengian uhh Bedengan ka ko ke Belengian neh uhh sida ke dia nya sama da sida ari uhh Bedengan Ulu tauka Bedengan Ili eh dia area nya neh. Iya baka nya ku iya ngambika bala nembiak nemu uhh ngambika uhh orang ke enda nemu bagi menua nya dia neh. Dini menua nya pia ga iya nyadi menua nya enti kita ka nemu neh laban ditu nya bisi simpang empat enti kitai meda uhh jalai Mukah enggau Belengian lalu ke tasik. Aru jalai ari Belengan ke Mukah simpang empat nya dia. Enda jauh ari nya iya. Kumbai orang uhh dia enti uhh kitai nurun ke baruh nya kumbai orang Rantau Pisang dia uhh bisi cherita. Semua nya bisi cherita magang dia lagi. Uhh baka nya. Bukit Ambun tu suba nya neh enda baka bukit ke disebut tadi nya neh. Baka bukit uhh Lesung tauka Bukit Kana enda iya enda ninggi nya. Tang meh penyelai Bukit Ambun tu deh. Enda tinggi iya, dijangka ko kurang lebih dalam uhh 60 meter aja peninggi iya ari aras uhh tasik deh. Uhh ketinggian si si apa si berapa tinggi sebenar uhh bukit iya kurang lebih dalam 60 meter kena iya dari aras laut uhh Bukit Ambun nya. Tapi mengherankan ialah tu lah mau dicerita kita tu uhh. Ba diceritakan. Ha, Bukit Ambun tu iya anak tinggi tapi iya tak berambun amai-amai. Nya meh kumbai orang iya nyun disebut orang Bukit Ambun. Tinggi enda tapi tebal bukit nya suba laban ambun. Ambun tebal amai-amai. Ti anak tinggi nya meh amai heran. Pelik juak iya Bukit Ambun iya dulu. Dulu nya enda masa dalam uhh dulu kan orang anu iya orang area sia dulu enda mun nya sida uhh mau melawat uhh keluarga family ina uhh sida suba da bejalai sida suba nengah jalai kampung semua nama uhh ngabas bala kaban belayan macam sida di uhh Dalat sida uhh di Belengian sida di Bedengan uhh iya lah. Mesti melalui jalan iya lah ada anu jalan iya dulu nang jalan khas juga jalan dalam hutan dulu. Haa nya ku cerita nya neh. Nya lah munyi ka ku nya tadi deh aaa menua nya deh amai nyelai amai amai tinggi enda bukit nya tang meh ambun tebal tebal amai amai ba bukit ne. Enti kitai mansa nya deh ti pagi hari laban Kala aku suba nya, maya agi mit suba kala enggau orang nengah jalai nya enti ka ari menua Empeding ngagai menua Tebelian Mati. Kitai nengah jalai nya enda, bila kitai mansa nya deh chelap amai-amai. Walaupun masa anu kitai limpas iya maya kitai ka mansa nya neh anu iya di kaki bukit iya, kaki bukit Embun iya. Ke nya ku iya. Berasai chelap amai-amai. Haa. Berita ba Bukit Ambun tu. Nya lah munyi ka aku nya tadi deh utai ke ngalit ka ati kitai. Nama enda mayuh andal ga uhh bukit-bukit ke bukai tinggi tang enda berambun ngemalat nya. Tang ba Bukit Ambun nya tebal amai-amai tebal. Tu ka ditusi ngaku tu. Enda sigi aku empu suba deh. Uhh kala enggau agi mit bansa menua nya suba Bukit Ambun nya suba deh. Uhh nya ku iya. Iya, nya meh ke narit ati kitai deh. Aku ka becherita ngan kitai ba bukit tu tadi deh. uhh Mayuh utai nyelai nyadi ba nya anu cherita cherita lah. uhh Ada anu iya bukan cherita sebenar iya. Nama dah anu iya kampung iya utan dulu. uhh Dalam jaku Iban iya kampung, dalam jaku Sarawak nya utan lah. uhh Tau lah kita apan ne dalam utan iya uhh binatang buas uhh jelu-jelu ke macam-macam men dia uran ne nyebut lah kitai uhh pia mega enda nentu tau jaku saleh uhh si bulih kita mung limpas iya jangan ne mulut kita ne kena jaga iya uhh ku orang tuai suba nya madah kadang-kadang maya kitai mansa nya mun kitai limpas iya ada ne tercium bau wangi aaa dengan macam-macam aaa eno bukit iya. Iyalah nya salah satu aaa menarik nya dalam cerita tu Bukit Ambun tu aaa ibuh macam-macam iya mun kitai limpas iya dulu lah mun iya masih di masih aaa dipulah jalan raya anu kena tu iya mun kitai tau enda aaa area iya. Aa jangan dok macam-macam limpas iya. Aa jadi nyadi ngarap utai nya diatu nadai nadai kala enda nyadi baka nya lah. Aa nya meh kebuah aku yen tadi deh ba pengenalan cerita Bukit Ambun kitai tu. Aa dia neh ami ke bala nemu neh Bukit Ambun nya aa diatu nya ti kitai meda tawas semua udah tapi ba endur Bukit Ambun nya empu enda entu tawas. Walaupun ne nya meh ku alit ati dia kayu nentuka nyadi nentuka tinggi dia meh mit kayu sebenar ba area simo besar iya kayu sia kecik sia da besar uhh sitau lah apa enda mungkin ne disebabkan cuaca sia ka ataupun apa ne uhh maya taun uhh jalai nya ke digaga meh iya suba aku sigi nadai nentu tepeda ka kayu dia ka bangat besai amai iya. uhh Ambi ka kitai semua nemu lah bala kaban iya ke enggau ba YouTube aku ditu tadi uhh ke nya ku iya dalam taun 18 uhh 19 eh sorry au minta ampun ko uhh 1980 ku nya uhh nya aku tadi deh. Nya lah utai ke ngasuh kitai tu alit ati. Ba aku, nibuh sebut ke penyelai nya tadi aku nganu kita nya deh enda tau nyebut teh sengapa bansa nya suba. Teh ngenang ai nya enda tinggi tapi ambun balat amai. Haa nya iya. Iya kitai begulai baru ngagai cerita nya anu kitai cerita balit lah pasal anu Bukit Ambun tu tadi enda. Iyalah sangat-sangat apa iya mengherankan tinggi 60 meter aja. Kena ni anu ambun nya, embun nya enda tebal. Mun kita limpas iya pagi ataupun petang. Aa maya kita ke mansa nya pagi tauka lemai ne iya kurang lebih ai nyuka silau-silau nya tauka pagi hari nya entara pukul enam pagi sampai pukul semilan tauka pukul sepuluh ke nya. Ambun dia enda sigi agi tebal. Aa nya lah iya. Nyadi aa ngambika bala semua nemu. uhh Enda jauh ari nya Bukit Ambun dia bisi uhh rumah orang lalu ba bahagian nya pan bisi kebun orang, bisi tanah orang. Nyadi dia uhh ke manah agi dia nya neh uhh menua nya landai manah-manah laban inya besatup enggau tunga ke tasik nya kin deh. Nya mih semina siti dia Bukit Ambun nya deh ke tinggi area ba andul uhh menua Binjai nya dia. Iya aja paling tinggi. uhh Dia nya bisi pendam berapa iti aja pendam nya dia. Pendam orang Binjai empu lah. Orang ke ngempu tanah nya dia uhh kaban belayan ne uhh suku sakat iya nya dia. Ba pendam nya pan bisi kita kediri nyadi aku tu enggau basa ke besai laban enggai nyadi kitai nusi iya deh laban kitai enda minta kebenaran ari orang ke ngempu uhh tubuh ke dia ke nadai dia deh nyadi kitai becerita ke iya deh penyelai ti nyendia tapi iya bisi lah bisi penyelai iya nyadi nganti maya aku ulih betemu enggau sida ke ngempu pendam nya dia bala niang indai sida ke nih apai sida tauka menyadi sida aku nguji ka kita kami akan cuba lah share apai cerita berkenaan dengan kubur sia. Ada ada cerita sendiri juga nya tapi anu iya aku belum berkesempatan ya jumpa dengan sida ya. Kenya ko iya bala madik semua neh cerita Bukit Ambun nya. Anang anu aku eh laban tu agi sigi agi pengenalan iya munyi ko kitai nya ngambi kita nemu dan enti kita ke menua Mukah ke ada enggai kita tesat. Kita ka nemu uhh Bukit Ambun tu. Enti kita nengah jalai Selangau ngena jalai Pan Borneo suba deh enti kita ka ke Mukah kita sigi mansa iya. Sebedau kita mansa iya kita meda kan meda uhh nama tu uhh Sungai Gayau. Ba Sungai Gayau nya nya dia lah kita lagi akan meda uhh signboard ba tisi jalai de uhh menua Binjai lalu pia mega uhh signboard Bukit Ambun sigi bisi. Uhh nya ku iya uhh jadi uhh peninga semua bala menyadi semua uhh terima kasih au ngagai bala kita ke uhh ninga ke cherita ke tu dulu anih anih tusah ati kita agi panjai laban ngambi ke nya silik agi deh enti maya musim kaul deh mukah anang enggai ke mukah kita. Nanya ke cherita nya berandau enggau orang dia nyadi enti kita nya nengah jalai baru pesisir pantai enda ulih kita mansa iya kita mesti ka ke Selangau kita ba simpang empat iya baru kita nemu dini endul Bukit Binjai minta tulung orang dia ba simpang empat orang ke bejual dia mayuh orang bejual dia ba simpang empat nya dia bejual dagin bejual ikan bejual undang mayuh dia enda jauh ari MPG dia endul kuasa karan di Mukah dia deh kena orang area Mukah dia. Nya ku iya ngambika kita nemu deh enti kita ke Mukah nemu silik agi tau nanya lebih silik agi lah cherita ba Bukit Ambun tu. Udah nya utai ke bukai nya iya ke mayuh nyadi nyen tadi aku nya bedau iya ba renggat kedua aku akan usi ke kitai au usi ke kitai ngambika kitai nemu enda ba uhh Bukit Ambun nya nama utai ke uhh nyadi au laban suba nya dalam iya taun uhh 1980 baru jalai mansa menua nya suba. Deh mansa menua iya deh nya meh kebuah iya cherita Bukit Ambun tu ditemu au dalam taun 1980 sampai 1983 orang ngaga jalai nya suba uhh ba nama tu Bukit Ambun nya deh. Suba nya siti Bukit Ambun nya ditu nyudah nyadi dua deh laban orang nyau ngerencah ide tengah deh endur jalai. Enti kitai nurun uhh ke Mukah kin kitai mansa iya sepiak ari uhh kanan nya besai agi iya nyadi sepiak ari kiba nya nyau mit ulih tuai. Laban nya nyau selalu rubuh suba nya meh ba endur ke rubuh nya nama kebuah iya derencah jalai nya suba deh nya lah kah cherita iya ke ngasuh iya lebih uhh menarik uhh mun kitai cherita pasal Bukit Ambun nya. Uhh orang Mukah iya ingat uhh. Mesti muk tau iya sini anu iya Bukit Ambun iya. Anu sida student, sida cucu kita, anak sia, orang Mukah sia mesti muk tau iya cerita iya. Kelak ku cerita agi lah uhh cerita cerita anu lain iya di Mukah iya mun aku dapat info lah. uhh Mun sik dapat info kena ni sik dapat lah uhh kena iya lah. Okey nyadi uhh peninga semua bala menyadi semua. Naka tak dulu kitai betemu ila betemu baru ba part ke dua deh. Ba part ke dua endur kitai uhh cherita ke. Cherita Bukit Ambun tu. Ngarap ke kita besabarlah nganti penatai aku au. Ila kitai betemu baru kitai. Aku nampung ba part kedua. Ngarap ke kita support aku ambi ke aku rindu agi becherita. Kita pen rindu agi ninga iya. Ke nya ku iya. Okey bala menyadi kitai betemu baru ila. Ngarap kita semua teperinding. Betemu baru kitai mupuk dulu ku au. Bye.